Sodivar phendan ka Jesús: Señor, kamau tu. Jesús, akhar ma pe muro anav. Kamau te bariarau chiro anav, te kerau tuke buchi. Khonik chi si te lel cho than. Tu san o mai baro. Tu san sande muro trayo. Akana kamau te pushau tu. Sodivar phendan anda i loka kala vorbi? Bai sodivar phendan ka shundan ka cho phral kai sas pasha tute? Bai sodivar asuensa pe li akha phendan ka kala vorbi el Devleske? Te avela ke san yek anda ka kala trin, ashun so Del kamel te del duma tus ajes. Ando Mateo, kapitulo 14, ai versikulo 22, phenel amenge ke o Jesús numa sogetosarda sas te pravarel 5.000 jene. Ai ji kai mekelas el jene, kai kerda lensa milagro, trada peske disipulon te jan angle po parahodo. Kana bolda lende riate, dikhe le maria buntuime, o parahodo tasol, baro brishin avilo pe l disipulia, ai phenda lenge: Na daran, me sim. Ai la o Pedro ai phenda leske: Te avesa tu, de ma cho divano te jau karing tute. Ai o Jesús phenda leske: Aidi. Anda ik data o Pedro astarda te phirel. Ai dikhla pe maria, po baro brishin kai avilo, ai avili bari dar pe leste, ai pelo karing tele. Ai ande ik data chipisarda po Jesús: Jesús, eske pisar ma. O Jesús da les pesko vas, ankalada les avri, ai thoda les ando parahodo pale. Ai phenda leske: Cho pachamos priatsino golo, sostar darailan? Butivar phendam ka Jesús te arakhel ame, ke kamas te phiras opral pa natural, ke kamas les, ke kamas te keras leske buchi. Ai kana o Jesús akharda ame, lam ame te phiras opral pa natural, lam ame te phiras opral pa pai, ai phirdam. Numa kana avilo problema, kana avilo talazo, kana avilo baro brishin, pelam karing tele. Soste ame le manush sam sikade te peras kadia budati? Butivar pushas ame: Avela chi kerau khan chi vorta? Avela chi si me alome te phirau opral pa natural? Avela sa so rodau te kerau chi ankiel mange? Ai me pushau tu ajes: Thodan tu te gindos tu so avela kerdam nasul te peras? Peras ande amaro bipachamos. Peras ke mial amenge ke ame sai, ke ame sai te ningras angle ka amari familia, ke ame korkoro sai das opral pa sa, ke ame korkoro sai das opral pa sa so nakhel e lumia ajes. Peras sua ko jes ke mial amenge ke anda amari zor si ame sa so si ame ajes. O Jesús sikada amenge ke sas 100% manush, 100% Del. Mek te phenau tuke ke o Jesús mai anglal desartavel kal disipulia opral pa pai. Anklisto pre pe plain korkoro, ai delas duma peske dadesa. Beshlo ande komunion, ando enkuentro peske dadesa. Ai kana avilo problema, o brishin, e dar, o talazo, o Jesús phirda opral pa pai, ai vi eske pisarda ka Pedro. Ajes avau te phenau tuke, tho che yakha po Jesús, marka avela problema, marka avela baro brishin, marka dikhesa ke sa e lumia rimol pe, marka dikhesa ke khan chi nai mishto avri, na le che yakha pa Jesús. Rode te avel tu yek arakhaimos lesa. O Jesús sas vi Del ai vi manush, ai sar manush trobulas te avel les komunion peske dadesa sua ko jes katar pesko trayo. Sode mai but amen kai chi sam perfekto, kai ajes gindos ame yek jel ai tegar aver, kai ajes sam ai tegar chi sam, kai butivar dikhas ke o Jesús mangel te del ame pesko vas, ai chi ashunas pe lesko glaso. Ajes avau te phenau tuke, ambolde palpale, ai dikhesa sar o Jesús si te del tu pesko vas. Ankalavel tu avri anda problema, ankalavel tu avri anda nasualimos, ankalavel tu avri anda i briga, anda i holi, ai thol tu palpale ande khangeri. O parahodo kai thoda pale o Jesús opre ka Pedro, representil amenge e khangeri. Ajes marka pelan, Marka duriran lestar, ajes mangel te dikhes pale po Jesús, te na mai les che yakha pa leste, ai te tsol tu pale ande peski presencia, te anel tu pale ande khangeri kai ya la amenge mishto, kai si amenge sa mishto, kai ya la amenge vorta, kai si ame amaro propósito, kai si ame amaro futuro. Ai sar kerau te phirau opral pa problema, kana avela o nazul, kana avela o problema, kana avela e tormenta, kana avela e bari barbalo, baro brishin? O Jesús phenda mai anglalde sar te yal ka pesko dad ando cheri. Mai bare yeli mandar, si te keren tume. Anda kodia ajes avau te phenau tuke pai parte al gayoski. Mang katar o Jesús ajes te del tu pesko vast. Ai te anklies avri, mek te tsol tu pale ande peski presencia. Ai dikhesa ke mai bare yeli si te aven pe chi familia, pai parte el Devleski. Mai but opral pa natural si te phires. Mai but milagro si te dikhes. Mai but chudi si te dikhes pe cho trayo. Mai but opral pa sogodi problema si te phires. Ande kacha vramia o Jesús akharel ame te ankalavel ame avri, te del ame pesko vast. O Pedro akharda les o Jesús, ai vo gelo. Marka pelo tele, dikhla pale po Jesús. Chi pisarda, mangla yutimos katar o Jesús, ai ankalada les avri. Trobus te avas valientes, te phiras opral pa sa. Kana akharel ame o Jesús, o Pedro pelo, ai o Jesús sas kotse pasha leste te vadel les. Na gindo savo ke musai sas te avel vorta ai te na perel, ke na sa le yene anda i Biblia perfecto. O Pedro nas perfecto, neguisarda ka Jesús, phenda ke chi prinjarel ka Jesús, la peski yakha pa Jesús. O Moisés chi kamelas te tsol pe anglal angla foro de Israel te ningerel le foros avri anda Egipto. O David kerelas yeli kai nas vorta angla Del. Numa o Del phenda ke o David lesko ilo sas pe musura al Devleski. Ande Biblia arakhas pherdo yene imperfectos. Si vareso anda amende kai le Devleske drago. Si vareso anda amende kai o Del chi mekel ame te tasos shoga. Ande amende si o Jesús, kai vo lel pe te perfeccionil ame suako jes mai ai mai but. Ajes avau te phenau tuke ke chi trobus te aves perfecto te aves o shav el Devlesko. Ke chi trobus te aves perfecto te prinjares ke durilan, bai ke chi san pasha Del. Chi trobus te aves perfecto te phenes el Devleske te del tu pesko vast ai te ankalavel tu avri. Te tsol tu ande peski presencia, te suntsol tu, te kerel tu yek nevo manush, te paguel cho futuro pe yek futuro glorioso. Chi trobus te aves perfecto te amboldes ka Jesús. Phenel ando 1 Pedro, capítulo 5, ai versículo 10: Ande lesko lashimos, o Del akharda ame te avas ande gloria chi pungodi ando Jesucristo. Porme kai nakhela tsiga vramia, vo si te kerel ame perfecto, si te del ame zor, ai si te tsol ame pe amaro tsan. Kana amen avasa pasha Del ande comunión, kana arakhasa ame lesa, ai dikhasa pale pe leste, vo si kai kerel ame suako jes te mias pe leste ai perfeccionil ame. So trobus te keras, si te dikhas po único yeno kai si perfecto, kai si buyo, kai si chisto, kai si leso eskepimos sa la lumiako. Po yeno kai da pesko trayo ai mulo po trushul pala tute ai pala mande, ai bushtilo ka trito jes te anel amenge amari salvación, te anel amenge amaro sastiarimos. Ajes vade che vast mansa ando gayo, vade che vast mansa ando cheri, ai phen leske: Jesús, de ma cho vast. Devla, de ma cho vast. Ai manglemas tutar kotse kai san, te vades cho vast mansa ai te phenes leske: Señor Jesús, yek data mai avau angla chi presencia, ai mangau tutar te des ma pale cho vast, te ankalaves ma avri anda sogodi bezej, te ankalaves ma avri anda sogodi briga, anda sogodi nekazo, anda sogodi chino, anda sogodi asua. Ai mangau yek data mai pale te dikhau pe tute, te tsau moge yakha pale pe chi persona, ai ande kacha vramia te avel ma yek arakhaimos tusa chacho, te prinjarau kon san tu, ai te avau pasha tute, te avau ande chi presencia, ai shoga koni kai khanchi te lel moge yakha pa tute. En el nombre de Jesús. Suntsol tume o Del savogen, mangav e presencia ai orate el Cristosko te avel pe tumaro trayo. Me sim o Kevin, servitoro anda khangeri El Shaddai anda España. Mogo dad si o pastor o Gianni, kai si astardo ando ministerio Lampatka, katar amaro apóstol Cassiane anda Buenos Aires, Argentina. Dau naisimos ka amaro phral o Jonathan, kai ayutisarda ma ande el Gilead, vo si anda i khangeri anda Brasil, katar amaro pastor o Pepito. Ai o Abraham anda Argentina. kai jutisardas mande le jilya, kai servil pe o Del lesa zurales ando lo budimos. Ai si ek jeno kai barilem lesa ande presencia le Devleski. Mangav katar o Del kacha vorba te del ande chuilo, ai te vazdel tu, te phires opral pa sa, ando anav katro Jesús, o Shave le Devlesko. Amen.